My tori tori people, I dey greet una. How the matter for una side today? Well, based on matter wey don touch ground, so wey don make people don begin dey talk about plenty plenty things about Peter Obi. Hey, no be small thing o. Well, on top the gist for ground right now, we don dey hear say Peter Obi be attend the burial ceremony of Flavour father, that is Flavour Nabania, the Nigerian singer wey we know as the man wey sabi whine him waist well well when e come to many many dance step. Well, based on the tori wey don touch ground, we come hear say him papa bin kpai on the 22nd of May 2024, and as the matter take come reach ground so, we come see the man with joyful body carry to go represent, to go say, oh, sorry, to pay condolence, to attend the burial ceremony of Flavour father. Well, some people see am as something very good to do, while some see am as something very cheap. According to some people, they say, no, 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 no be this kind thing Peter Obi for dey do now. Say na this kind thing na im make am first do, e too dey show sympathy, na im make they no vote am for presidency. Everybody come dey give their own two cents based on how they feel say e suppose to behave. But you know say this world, you no fit ever satisfy human being when e come to things like this. That is why nobody suppose to send when e be say they dey talk this kind things now. Well, if you go on top X app, you go see as people dey give their own review based on how this matter take be. Some dey talk say Peter Obi dey pretend, e for no continue like this. While some say na him be the man for the people. Another person say this one na good man for everybody in book. Say e no get how e wan take be. Some talk say na wow, say all these kind things, e dey show say na true leadership na im carry for body. Just that in time never reach to rule. So if e reach to rule, im go actually ascend the throne. Some talk say they fit give am ceremonial president unto say na where this kind thing dey dey, na there they dey always see am. Like I talk before, everybody get mouth to talk. That is why they dey always talk. But the man dey do wetin sweet am. The man dey do wetin him feel say e suppose do. At least now wey e get the time, e dey use am reach out to as many as possible, because e no just get how this matter wan take be. Well, as this matter still come dey come so, some people dey talk say na wow, say na this one dem no go take make am presido because of say e too dey do all this kind thing. Some talk say na him mate na him dey Aso Rock so dey suffer also, him na to dey attend party up and down na him sabi. Just like I talk, everybody gets mouth to talk. But as the matter be now, we know say e don take sweet body. Peter Obi attend the funeral of Flavour father, and at the same time, people dey talk say, "Cho, say him na man for the people, and because of that, in good deed, in goodwill, all these things wey e dey do so, na wetin go carry am stand out for other politicians," because we know very well say the only thing wey our other politicians suppose dey do and wetin they sabi dey do na how to dey cut down minimum wage and increase their own personal budget. But when this fight go start so, we just dey wish everybody the best. Well, based on one or two things wey dey sup for inside we country right about now, Peter Obi don attend the burial ceremony of Flavour, and e don dey make many people talk say na him be the man for the people. Make you no forget to like and subscribe to dey follow up on top more gist for inside and outside we country.